Sobat Gria Sehat Antum, kita mau berbagi dari hasil terapi dari anak ya. Anak yang kira-kira mungkin kelas 4 atau kelas 5 lah. Itu punya permasalahan, yaitu dia sering batuk yang nggak kunjung selesai. Yang kedua, tidak berani makan es atau es krim gitu. Yang ketiganya itu tidak bisa di kondisi yang dingin. Nah, jika sobat-sobat ini punya permasalahan yang sama, sebenarnya ini untuk mudah ya untuk diselesaikan. Insya Allah bismillah bisa diselesaikan. Itu menandakan bahwa di dalam tubuh mereka itu terjadi penyimpangan pada rangkanya, sehingga pada saat kita lakukan dibenahin penyimpangan itu, insya Allah bismillah akan dengan selesai. Yuk kita belajar dengan pasal kaso sehingga memudahkan untuk hidup kita.